phah phah ding in ngaithiam uhla ka aw than tak ah. Hi ruah ṭul, sual man thihnak cu a tawi zawng in kan kelkawi raunak dingah Adam ih thingrah einak ihsin mi hmuahhmuah hnenah a thleng maw? Thleng. Cuih thingrah einak cun rah pahnih a hngawng. Taksa hrangah le thlarau ram hrangah, thlarau lam hrangah an ei ve tein thihnak a thleng cih maw? Adam in thingrah ei lo ding a ei khan thlarau lam hrangah thihnak a thleng cih hngal maw? Ni ziat a rei a thlennak dingah Pathian in ziang a ti, na ei asile na ei hnu kum khat ah a ti si lo maw? Ziang a ti? Aw, na ei ve tein na ei ni lala ah a ti. Curuah ei ni lala ih thimi cu a taksa a si maw? A ziang, thlarau lamah a si thihnak. Thlarau lam thi kan ti tikah a thlarau kha a thi um nawn lo tinak si loin Pathian thawn an ṭhen awknak kha. Cumi cun taksa teh a hngawng tel maw? Taksa thihnak teh tel maw? Adam kha a taksa cu kum ziat a dam? Kum 930. Asinain thlarau lamah cun thingrah ei ve tein thihnak a thleng maw? Thleng cih hngal. A taksa cun a thleng maw hngal in? Thleng hngal lo nain thihnak cun a ciah ruangah kumkhua in a nung thei cuang. Cu si ahcun sual man thihnak timi hin paziat a nei, pahnih a nei tinak si cu. Asile zumtu hi sual man thihnak in ka luat zo ti pawl teh kan taksa thi lai kem? Cucu ziang ruangah? Oh, ziah saw pianthar hnuah kan taksa thihnak ding? Sual ihsin kan luat zo si lo sawm. Sual man thihnak ih kan luat zo awkah ziangah maw kan taksa thih lai ke? Si e, a dik lutuk. Saite, ka lo duh tuk. Ka lo duh dan hi a mak in mak. Sual man thihnak cu Jesuh Khrih in in peksak ih a cem zo. Zumtu hrangah sual man thihnak um nawn lo kan ti si lo maw? Amen. Si maw? Kan thei maw? Ai. Sual man thihnak cu Jesuh Khrih in kan hrangah a pek ih, curuah zumtu cu sual man ah kan thi nawn lo ding ti hi kan lungkim maw? Kim. Asilen kan ziang saw thi nawn lo ding? Kan thlarau, kan taksa teh thi kem? Cu si ahcun kan taksa cu sual man thihnak ihsin a luat hrih lo tinak si ko lo maw? A si ko kei cu, ziang ha el ding um ti aw. Aw, ka duh thei lutuk ih ai ha. Ke, a ṭha e. Zumtu pawl cu pakhatnak ah Baibal kan zoh si le runsuah leh ding si lo, runsuah zo kan si. Ziang sung ihsin runsuah zo kan si? Sual ti tikah khan a si le sual ti men cun kan pianthar hnuah sual thlemnak kan tong thei lai maw? Kan luat hrih maw? Ke. Zumtu mi piangthar hi pianthar hnuah sual thlemnak ton a theih lai. A si le kan luat zo maw? Thlemnak lak sin kan luat hrih lo. Asinain ziang sin kan luat? Sual man thih. Aw, kha ciah kha si kan thleidan thiam dingmi cu. Khami kha minung tampi in an thleidan thiam lo, an cawhcawrawi thluh. Cumi khan an Pathian thu theih dan a tibuai thluh. A hnok lo dingmi kha sual man thihnak kan luat kan ti si, sual in in thlem thei lai thotho si. Na luat hrih lo si kei cu. Si lo e, ka luat zo. Na luat zo ka ziah sa lo thlem thei lai. Oi, a si ngai i kha. Curuangah sual man thihnak timi le sual thlemnak timi kha a bang aw lo ti tla kha theihthiam a ṭul. Sual man thihnak timi cu Adam tluksiatnak ruangah tungso ih fehmi minung zate par ih Pathian thuṭhennak thlengmi a si. Cucu minung in a kuan tengteng a ṭul, leiba cu ziang a ṭul? Paih le kuan, paih lo le si lo maw? Ziang a si? Kuan tengteng ṭulmi a si. Cuih leiba sual man thihnak kan kuan dingah cun ziangti kan kuan a ṭul? Thihnak in, taksa thihnak hin sual man a cem si lo maw? Taksa ih kan thih hin kan sual man leiba a cem maw? Cem lo. A si ahcun sual man leiba kuannak dingah cun khuitawk ih kan feh ṭul. Na thuzirh cu ka hnok deuhdeuh na ti bang ih a ṭha ko, hnok lawk aw. Saya pakhat thu a he ka rik e, bei ciamam, bei ciamam, nan fiang maw ti. Saya pa, kan feng ciami hman kan hnok thluh a ti. Cuvek cu kan si em lo ding ti aw. Khale, a ṭha. Sual man thihnak ah mi hmuahhmuah Adam ruangah sual man thihnak kan thleng. Cucun khuitawk in thlen ding. Aw, curuangah sual man thihnak leiba ka kuan ding, keimah te ka kuan ding cun khuitawk ka thlen tengteng a ṭul. Hell thlen tengteng ṭul kha a si. Cumi si ka rel duh. Taksa thihnak men in sual man thihnak a cemter lo. Ziangahtile cu ai thuk thlarau lam thihnak a telmi a si, sual man thihnak timi a kan. Cucu Pathian thawi kumkhua ih Hinahin tonak um nain Saya Hakai kiangah. Ke. Kan zoh ding. Cu si ahcun a tawi zawng tein kan theih ciami ho khaw ka vung kak kawi ruangah khan malte nan vun hnok men ih si, buai ding um lo. Sual man thihnak cu minung kan zaten tung so ih fehmi Adam ih cithlah hmuah parah a lulu in a thleng. Cuih thuṭhennak a tuartu cun a leiba kha khui ah a kuan tengteng ṭul ti len taksa thihnak men in kuan a ngah lo. Thlarau kumkhua hell ram ih Pathian thawi ṭhen awknak lawnglawng kha sual man thihnak kuan dan ding lamzin um sun a si. Asinain cumi cu kan Bawipa Jesuh in leiba cu in kuan sak aw. Khui ah in kuan sak. Asile sual man thihnak timi hi cross ih thih ding thu si maw? Sual man thihnak ih thi dingmi pawl cu khuitawk an thleng ding? Jesuh hell ah a thi maw? Curuangah kan ai a awh maw? Ke, ṭha tein ruat uh. Ka nau Saite thotho hi ka duh em mai. Khuahlan ihsin rualpi ṭha cia kan si, tahṭhimnak ka run la ding. Te kha palik in an kai thawng tla ding a si. Cutikah zutama pa pakhat a ra ih, Saite, Malay ringgit 200 i pe awla na ai ah ka tla ding a ti. Tulai cu Mizoram khi maw zuzuar pawl vekin an ai ah mi thawng an tlakter. Thawng tlak ih hlawh awn tampi. A mak lawlaw tulai sumpai hlawh awk cu thawng tla tla an si cun hlawh awk. A san cu zuzuar pawl kha an kai ih ta si lo, keimah ih zu a si, an ti. Cule khati an ti man ah khan an ai awh ah thawng an tlak ruangah khan India 2000, 3000 ti vek tla an hlawh. Paisa hlawh muahmuah lakah cu thawng tlak zawng ih paisa hlawh cu ka paih lo nasa. Hi pa kha thawng tla ding a si. A ai awh ah pakhat a pe aw ih a ai thawng tla ding pa kha thawnginn sung ih luh len hi pa luh a ṭul nawn lo. Cucu ai awh a neihtu ruangah a si. Kan sual ruangah thinglamtai khenbet ding maw kan si, hell ih tla ding? Kan zaten. Asilen Jesuh hi kan ai awh maw? Asile hell ah a thleng maw? Cuti ah cu si, Khristian tampi in kan ai awh, kan ai awh kan ti lawk mai. Cross ah cun Jesuh lo te Rom mi pawl in thahmi an nei maw? Khai pawl khan sual man a cem maw? Cross ih an khenbetmi dumak ti vek kha teh an sual man a cem maw? Anmah ih thih khan. Cu si ahcun sual man thihnak timi Bible in ti hi cross ih thih a si maw? Jesuh teh hell ah maw a thlen cross ah? Cu si ahcun kan leiba, sual man leiba thawn a saing. Nan ruat dah maw himi hi? Kan sual ruangah hell ram thleng ding kan si. Jesuh kan ai awh a si ahcun kan thlennak ding hell ah thleng sehla kannih kan thlen ṭul nawn lo, ziangahtile kan ai awh. Atu cu hell a thleng maw? Cu si ahcun Jesuh kan ai awh kan ti, ka ti zo kha thawngtla pa himi a ai thawng a tlak tikah a ai ah hi pa hi A kha, Pu A kha thawnginn a thleng, Pu B ai ah. Pu B ai A thawnginn a thlen ve ten Pu B kha thawnginn luh a ṭul nawn lo, ziangah a umnak dingah a ai awhtu pa um zo si lo maw? Ruangah khuitawk thleng ding kan si. Cucu Jesuh in kan ai awh ahcun khuitawk a thlen a ṭul. Jesuh hell a thleng maw? Cu si ahcun kan ai awh kan ti hi ol pahlak tein kan rak ti ih a awh ngaingai maw ti hi ruah ding a um. Cu vekin na run ti ciamam ih ka thu rin cia hmuah, ka ring le hlaw thluh zik, ka awlok hmuah na ti song thluh nan ti kha a ṭha. A ṭha ka ti hokhaw. Curuah ruah ding kan ai-awh ti hi olpalak in kan sal ih a awh ngaingai maw ti hi ruah ding tampi um maw? Um. Kan ai-awh si ding cun ka hell thlen ai kha amah hell ah thleng sehla kei ka thlen a ṭul nawn lo. Ziangahtile ka ai-awh in thawngtla pa kha ai-awh ih thawnginn a thlen cun hi pa thlen a ṭul nawn lo. Asinain thawnginn ah va lut lo sehla zo an kai ding? Pu B khan kai tengteng ding. Ziangah a ai-awh ih thawnginn ih luttu. Curuangah sual man ah hell ram thleng ding ka si ka thei. Jesuh le hell a thleng cuang lo. Cu si ahcun ka hell tuar ding ai tuarsaktu ka nei hrih. Sual man thihnak timi hi cross ih khenbet men hi a si lo, hell thlen hokhaw si. Cu si le Jesuh le hell a thleng fawn lo. Cu si ahcun kan ai-awh kan ti rero hi kan ai a awh ngai maw ti hi ruah ding a um kem? Maw ai-awh ti cun kan um huai hi mei ding ha. Ka rel duhmi kan thei thiam maw? Jesuh in kan ai-awh maw? Kan zaten. Ai-awhtu cu a awhsakmi tuarnak ding hmun ah a feh ṭul maw? Ṭul. Ai-awh timi cu ka kuan ding ai i kuansak, ka tuar ding ai i tuarsak, ka pek ding ai, ka ṭuan ding ai i ṭuansak ve tein kei ka awl. Cu si ahcun ka tuar ding ai kha cross maw ka tuar ding ka sual ruangah hell? Kan zaten. Cross ih ka sual ruang ih khenbet men sehla cu taksa khenbet ih thih ih vanram kai ding tla cun khati cross ih thih mai ih leiba cem ding cun a tuar ngam an um kem? Vanram kai duh cun thih zawngah duh tawk ih dam lai nung ih thih zawng le vanram kainak dingah cun in khenbet mai uh la ti a ngam tampi an um ding hokhaw. Rom san lai ah misual tampi khal thinglamtah ah an khenbet. Khai thinglamtah an thih khan an sual man an kuan maw? Ai, vun ṭong uh la. Anmah tein kuan, an sual man. A luatter maw kha khan hell tlak ding? Cun kuan lo famte. Cu si ahcun rel duhmi cu ziang, sual man thihnak timi hi cross ih khenbet men hi sual man thihnak Pathian thu ih a timi, Pathian thu in sual man thihnak a timi cu kumkhua hell thlen ding kha si. Ka rel duhmi cu Jesuh hell a thleng maw? Thleng sehla cu kei ka thlen a ṭul nawn lo, ziangahtile ai-awh thei zo. Asinain hell a thlen lo ahcun ka thlennak ding hell a thlen hrih lo cun keimah ka thlen tengteng a ṭul khi a bang maw? Cumi si ka rel duhmi kan thei thiam maw? Nan va ṭong duh lo ve, ṭong lo thu zirh hi teh, ṭong lo maw ka lo zirh ve ding? Ṭong pup pau uh. Hi vek ṭong sual cu hell ram tlaknak a um lo. Hell tlak ding kha ngaidamnak in tuahsak, lungawi tuk. Cumi in ngaidamnak dingah cun kan ai-awhtu kha kan nia ah ai-awh timi cu ka umnak ding hmun ah, ka tuarnak ding hmun ah a tuar tinak si ko lo maw ai-awh cu? Ka rel duhmi cu kan sual ruang ih tuar ding cu hell a si. Jesuh le hell a thlen lo ahcun kan hell tuar ding ai tuarsaktu kan nei hrih lo khi a bang maw? Cumi si, a bang maw? Bang. Curuang kan ai-awh ti hi kan ti ring ih napi ruah ta, thuk deuh vun ruah ṭul maw? Ṭul e. Ke, hitin ka vun sim thlang ding. Kan rei lutuk lonak dingah. Hell timi cu ziang a si? Kumkhua ih ṭhen awknak, Pathian thawi ṭhen awknak, meisa mit thei lo a alh ringring ti kha hell ram hartertu bik a si lo. Hell ram ti hell ramtu bik cu Pathian ih zaangfahnak um nawn lo, Pathian ih dungtunnak hmunte a sinak sawn kha si. Hlaphuahtu in ziang a ti, rapthlak meipi alh sung khalah nang thawi kan um ahcun hell ram ah hin Pathian um ve sehla kan hnenah hell meisa khal hi a har phah cuang lo ding. Hell ram ti her bik cu Pathian zaangfahnak lainatnak um nawn lo kumkhua ih dungtunnak hmun a si. Hell ram thlengtu pawl cun ziangtivek ih zaangfah an dil khalen a ngah nawn. Tu ahcun ziangtluk ih misual, mi that, lai that, mi ziangmawzat that zo khalin sual sir ih Pathian hnen ih a kir ahcun a ngaidam kem? Hi leilung tlun ahcun ngaidamnak caan a um maw? Um. Asinain hell thlen hnu ahcun ziangtivek ih ngaihdam dil khale a ngah nawn lo. Hell ram cu a si. Cucu kan sual man kan thlennak ding a si. Curuangah Bawipa Jesuh hi a taksa rori hell a thleng lo nain a ni thinglamtah a tuar dan cu Rom sal lai misual dang pawl ih tuar dan thawn a bang aw lo. Annih pawl cu Rom ralkap in thu an ṭhen ih an khenbet ih an thih lo lio le an ruh tla an vok kiak ih khatin an thi men. Jesuh ih tuarnak cu khati men in a tuar a si lo. Thlarau lam nun in na nguah ngawn si a tuar. Curuangah ziang tiangin a au, thinglamtah in, "Ka Pathian, ka Pathian, ziangah so i tlansan?" timi cu zo in a tlansan? Pathian in zo a dungtun? Jesuh Khrih. A dungthluntu pawl ih Jesuh an dungtun men le an tlansan kha Jesuh ih hrangah a na bik lo. A ral pawl ih an thong ih cil an phui rero kha a hrangah a na bik lo. A na bikmi sawn cu duhdawtu a Pa a Pathian ih Pu Biakim ih kawh dan cu va cian lawmmam ve. Ka hmuansak ralkap pawl ai na cian deuh. Ti rori. Malte ra duak au ti khat lo. Ti rori cu. Ka uar tuk e. Himi Kawl ralkap ṭuan betbet sehla cu aya kan tuar lo nasa ding. Ka uar lawlaw. Nan hotu pawl ka hmu in thazaang ngah tukmi ka nei. An lungput cu thiang ngaingai si, mithmai pan ti nei ve lo. Mithmai pan hmuh ding cun beisei duh a hlau. Asinain an lungput lam kha zoh uhla. Minung hi cu vek thiam a ṭul cu. Hrekkhat cu mithmai pan thiam zet khin um. Hrekkhat a si le lungthiang zet nain mithmai lam pan thiam lo. Ti rere ringring khin um cu. Khikhi cu an man dan ho ko, an nupi par khalah khiti thotho. Keimah vek ka ra hmu cu ka lungawi tuk. Ke, a zemtu kha nan run zem ding kan zoh ding. Ke, Bawipa Jesuh Khrih thinglamtah thih dan cu midang Rom ralkap pawl ih misual dang an khenbet vek men a si lo. A tuar dan hi a na tuk, a taksa in hliamhma a tuar ti men a si lo. A thinlung kekkuai, a thlarau nun tiangin na nguah ngawn a tuar. Curuangah thinglamtah par a thlen tikah cun Jordan tiva cun tiapil lai ah van a ong aw ih ziang a ti, "Hihi ka fapa, ka duhdawt zetmi a si, a parah ka lung a awi, ka lung a hmui," tiah van rori in Pa Pathian a run ti. Jordan ti mipi hmuahhmuah ih theih dingin thinglamtah a thlen ve thungah cun, "Ka Pathian, ka Pathian," ti a kawh rero khalen kaa khat hman a sawn duh nawn lo. Kha kha ziang ruangah a si? Hell ram na thlen, ka thlen tikah cun, sual man ih kan thlarau hell ram a thlen tikah cun, "Maw Pathian, i zaangfah aw, zaangfah tein ka lamah rung her aw," tiin kannih hi au rero khal sehla, hell ram thlen tawhtawh hnuah zaangfah dil man a um nawn lo. Cuih kan tuar ding, kan hell ram tuar ding dinhmun cu si a si. A taksa hell a thleng lo nain thinglamtah ih a tuar dan hi hell ram tuar dan thawn a bang aw ciahmi a si Jesuh ih hrangah. Cumi cu kan sual man a kuannak dingah an khenbet ih a thi lawk mai a si lo. Duhdawtu a Pa thaw tiangin an pehzom awknak a cat. Ziangah so Pa Pathian thawi pehzom awknak cat tiang ih Jesuh in a tuar? Himi si Jesuh ih hrangah tuarnak lakih a kha bik. Curuangah ka Pa hi khuathai in a can thei ahcun i luatter aw ti tla kha thih lo ding ih a dil men a si lo. Tuihlan ah ka rak sermon dah ka rong bawl tirah Jesuh khal an vun kaih ngaingai cun thih a ṭih ve lutuk ih thi lo dingin a dil ve nasa tiin, curuah thih hi a ṭih um tiin ka rak sermon dah. A va fuh cutco em, ṭhelh takin a fuh. Pathian thu hi maw, tluang tak ih ṭhelh a theih ho khaw. Awm ang em em ih ṭhelh a theih. Ziang ruangah ti len, zoh uhla, Stephen hman lungtum ih an den lai ah, Thuthang ṭha ruangah, Jesuh Khrih ruangah lungtum in an deng. Nak hitiat khal a nei lo. A dengtu pawl hrangah thla camsak lam kan theih vekin, thuanthu, kawhhran thuanthu ih ngan dan ah Peter martar ih a thih ding tikah amah rori in a dilmi cu, "In thihsak men uh a," ti cun rei ka daih zik ual lo. Amah rori in a dilmi cu, "Ka Bawipa cu a tungzawng in nan khenbet, kei cu a tungzawng khenbet tlak hman ka si lo, ka linglet in i khenbet uh," tiah Peter in a dil ti si. Curuah thinglamtah ih a linglet zawng in a lu leilung lamah, a ke tlun lamah an khenbet ti si. Cutluk in anmah in ralṭha takin martar in an thi. Paul hngawng tan in martar in a thi ti si. A hngawng an sah zong hin ṭihnak sih tetiat khal a nei lo. Amah sawn in khal an dan ah a hngawng hi a pe bet lam ti si. Cutluk in ka vun rel duhmi cu thih ṭih lo in Jesuh ruang le Thuthang ṭha ruangah thih hi ralṭha takin an zinsain ngam. Culai ah kan Bawipa amah riangri in thih a ṭih tuk ih Gethsemane dum ah luat dingin thla a cam timi cu ka ruat rero tikah belhsian a dawl lo. Thih hi a ṭih men a si lo. Ka thi ding ti khal voi tampi a rel cia a thei tuk. Asinain a nun ih ton ding ih a hreh tukmi pakhat a um. Cumi cu a pa thawi an pehzom awknak, cat ding ih a pa ih dungtunmi si ding rori cu a hrangah a na tuk. Hell ram khal kha ai bak in a hrangah a na lo. Cucu a hrangah cun hell ram thleng tluk in a na, ziangahtile hell ram ah Pathian a um nawn lo. Curuah Pathian um lonak hmun ih tansanmi si ding hi cu a hrangah hell ram tuar tluk rori na a si. Cumi kha si, himi te hi tuar lo in teh a ngah lo maw si ih ṭhawnsak thei lo maw a timi kha khami ciah a si. Asinain cumi tuar lo in le kan sual man a cem thei lo, ziangahtile kan sual man ah kumkhua hell ram in Pathian thawi kumkhua ih ṭhen aw ding kan si. Cumi ciah kha si Jesuh kha thinglamtah ih kan sual man a pek lai ah an khenbet a thi ti men si lo. Duhdawtu a pa thawn an pehzom awknak cat khop in a rak tuarmi kha hell ram ih nangmah le keimah kumkhua ih dungtun kan si nawn lonak dingah kan sual man a rak peknak ciah cu kha kha si. Hell ram ih sual man ka pek tikah cun ka thlarau thlen le Pathian ko rero khal seh kawhman a um nawn lo ding. Cumi dinhmun tiang si Jesuh in a rak tuar. Curuangah a taksa hell a thleng lo nain thinglamtah tuar dan kan zoh len hell ram tuar dan thawn a bang aw ciahmi tuarnak a si. Cumi cun kan hell tuarnak ding hmuahhmuah, sual ruang ih kan par ih thuṭhennak thleng ding hmuahhmuah kha amah in in phurhsak ih kan parah sual man thuṭhennak thleng nawn loin amah sual nei lo pa ih par riangri ah a rak thlennak langtertu a si. Curuangah a si, a pa thawi ṭhen awk tiang thinglamtah ih a rak tuarnak kha Adam ih thingrah ei cun zoh, Pathian thawi pehzom awknak a cat ih Pathian ih dungtunmi ah in canter. Cuih Pathian ih dungtunmi sual thingrah ei ruang ih sualnak ih Pathian thawi ṭhen awknak kha thing lala Adam neta cun pa thawi ṭhen awk tiang ih a run tuarnak ciah khan Pathian diriam ko ih tuahtu cu pa thawi ṭhen awknak khop ih na ih a run tuarmi ciah kha si. Cucu hell ram kan tuar ding ai ciah kan ai a awhnak cu kha ciah kha si. Cu lawng si lo, milian pa hell ram a thlem tikah ka ti a hal tuk tiah a au kha kan thei. Cuvekin tihalmi pawl ra uh ti rerotu Jesuh khan thinglamtah par in ka ti a hal tiah a aumi kha hell meisa ih urkangmi vek rori in kan thlarau kumkhua hell tuar dingmi kha a man in rak peksak ruangah hell ram tuar vek rori in in rak tuarsaknak a si. A netabik ahcun ka ṭheh zo tiah a rung au ciah khan kan sual man cu a cem vuarvi si. A kaa men in a kuan lo, a nunnak rori in kuansak, a pa ih tlansanmi le a pa ih dungtun tiang tuar khop ih rak tuarnak kha hell ih Pathian dungtun kan tuar nawn lonak dingah, hell ih Pathian tlansannak kan tuar nawn lonak dingah kan ai awh ih tlansan tiang a rak tuarnak ciah kha kan sual man cemtertu cu a si. A min sunglawi seh. Kha ciah kha si kan ai awh a sinak te cu. Curuangah hlaphuahtu in a rak hmu fiang tuk ih Lai hla Falam ṭong ih phuahmi rundamnak ahcun ka duh bikmi si. Sunglawi sin ko seh runtu Jesuh, kan hrang thihnak tuar in a ti men lo, hremhmun thihnak tuar in. A theithiam lotu cu Jesuh in hremhmun a tuar lo pi an ti. A si lo, thinglamtah tuar dan hi hremhmun tuar thawn a bang rep ciahmi a si. Ziangah so cu tiang tiang in a tuar? Nangmah le keimah sual man ruang ih kan thlarau kumkhua hremhmun a tuar ding ai ciah kha in awhsak ih ruangah a taksa hremhmun thleng lo hmansehla cross a tuarnak hi hremhmun tuar dan thawi bang aw ciah in a rak tuar. Cumi ciah cun kan leiba cemter ih Pa ih thinlung ah leiba nei nawn lo ah in tuah ta a si. A min sunglawi seh. Curuangah zumtu pawl cu sual man thihnak sungin kan luat theinak vuarvi cu khami ruangah a si ti kha hmaisabik ah vun sim ka duh. Kan fiang thei maw? Curuangah Bawipa Jesuh hi kan ai awh a sinak cu kha ciah kha si. Hell ram cu a taksa thleng lo nain thinglamtah ih a tuar dan hi hell ram kan thlen ding ih kanmai par ih thleng ding thuṭhennak hmuahhmuah kha tihal duahdawi kan ṭah lehnak ding, Pathian ih kumkhua ih in dungtun ih hma khuapit tak ih kan umnak ding pawl hmuahhmuah kha sual nei lo a parah thinglamtah phur in a rak thlenpi thluh. Ziangah so thinglamtah tengteng ih in kuansak, thingrah ei ruang ih Pathian hmaiah sual man thihnak rung thleng, sual man thihnak sung ih lutmi kan si ruangah thing lala parah a man in kuansak ih a kuan dan cu hremhmun tuar dan thawn bang aw ciah in in rak kuansak. Cumi cun Pa ih thinlung ah sual thuṭhennak um nawn lo dingah in tuahsaktu a si. Curuangah Johan bung 5 cang 24 kan rak siar ta ding. Zokhal, thungai in, thungai in ka lo sim. Zokhal ka thu a thei ih i thlahtu a zum ahcun kumkhua nunnak a nei, thuṭhennak a tong nawn lo ding. Thihnak ihsin a luat ih nunnak sungah a lut zo a si. Kei i zumtu cu kumkhua nunnak a nei, thuṭhennak a tong nawn lo ding. Zo in a ti, Jesuh in. Curuangah zumtu, Pathian ih rundamnak a tak ih cotu pawl cun thu i ṭhen le kei hell ah maw van ah ka thlen ka ti hi kan buai rero ding um nawn lo. Jesuh amah kan zum ve ten, rundamtu ih kan co ve ten, sual thuṭhennak tong nawn lo dingah Bawipa in in puang. Sual thuṭhennak na tong nawn lo ding, thihnak in nan luat zo, tiah amah Bawipa rori in in puang a si. Curuangah Jesuh in kan sual man thihnak hi a thihnak hmang rori in in kuansak zo ruangah Pathian hmaiah kan leiba hmuahhmuah in rak cisak zo. Curuangah Kolosa bung 2 cang 14 kan rak siar ta pei, in rak cawng uh. Kan sual leiba ngannak cazin cu mi a ṭemṭawntu dan terek pawl thawn thinglamtah parah khenbet tahratin a phiatfai thluh zo a si. Hinah canganmi na hmu. Hi lam na zoh len a um nawn lo, a thiang thluh. Cuvekin kan sual leiba ngannak cazin a ti. Pathian in sual leiba hminsinnak a nei. Cumi cu ka tel lo ti a ngah lo. Kan zaten kan hmin a um thluh. Cuih kan sual man cazin sung ih kan hmin ummi cu thukam hlun san ah rannung thisen hmang ih phiah hlo an rak tum. An phiat rero nain an phiatfai thei lo. Asinain thukam thar ah rannung thisen ai ṭha sawn Khrih thisen a luan ve ten, cucun ziang in tuahsak? A thisen cun kan sual man leiba hmuahhmuah kha in phiahfaisak thluh ih ṭemṭawntu um nawn lo dingah a cazin tiangin in hlonsak zo a si. A hmin sunglawi seh. Curuangah sual man thihnak sungin kan luat leh ding tinak si. Si lo maw? Si lo maw? Ziang kan luat zo, curuangah sual man thihnak in kan tlunah thu a nei nawn lo, cuih a luatmi pawl cu khuitawk an thleng ding? Van ah. Cucu si, sual man thihnak ih kan luatnak a pakhatnak cu. A pahnihnak ah rundam zo cu sual man thihnak sung ihsin runsuah zo kan si. Ziangtilam hmanin sual man ah ka thlarau in sual man thihnak, Jesuh Khrih ka zum ve ten, ka thlarau in sual man thihnak tuar ding a nei nawn lo. Kum ziat in luatter, kumkhua in kha kha rundam zo kan sinak te cu sual man thihnak in. A pahnihnak ah khui in hell ram thihnak sungin zumtu pawl cu luat leh ding men kan si lo, luat zo kan si. Ke, tuita kha zaangfah ten zo in in siarsak thei pei, ding duh hlah uh la maw, nan tohmun ten mah ring deuh in. Thuṭhennak a tong lo ding. Cutiin thihnak ihsin nunnak ah a lut zo. Thihnak ihsin nunnak ah a lut leh ding a ti maw, lut zo? Ke, a si ahcun ka lo sut ding. Zumtu pawl hi kan taksa thi thei lai maw? Cu si ahcun thihnak in a luat zo a timi kha taksa thihnak thu a rel lo ti a fiang. Cu si le ziang thihnak si ding? Thlarau Khui ah hell ih kumkhua ih thihnak ding lak ihsin an luat leh ding maw ti an luat zo? Aw, curuah zumtu pawl cu Pathian in hell tla dingah in ret nawn lo. Lungawi tlak maw? Tlak lutuk male, leilung tlun ih lungawi tlak bik cu hi si. Curuangah hell thihnak sung ihsin kan luat leh ding maw, kan luat zo? Kan luat zo. Cucu runsuah zo kan sinak a si. Cumi co hrih lo hi kan lakah himi sungin ka luat zo ti thei hrih lo hi kan um lai pang pei maw? Kan um lai si ahcun zaangfak za kan si. A pathumnak ah khui ihsin kan luat zo? Satan thlemnak ihsin maw, fa sinak in? Aw, Satan thlemnak cu kan tong lai kem? Tong e, curuangah kha ka si thleidan thiam a ṭul ka timi Satan fa sinak in, Satan fa sinak in kan luat, rundam kan si zo. Johan bung 8 cang 44 ah cun, "Nannih nan pa cu Diabol Satan a si," in rak ti. Asinain Jesuh Khrih ih rundamnak kan co ngah ve tein ziangtin ha Pathian in ti sal? Apostol 26:18, cumi cu an mit ka vanternak ding le thim ihsin tleu ah Satan ih thuneihnak ihsin Pathian hnen ih kir sal ih sual ngaidamnak an conak dingah rundamtu ih Jesuh kan co ve tein Satan fa kan si nawn, kan si nawn lo. Satan fa sinak ihsin zo fa sinak ah kan lut? Pathian fa sinak ah kan lut leh ding maw lut zo? Cucu voikhat luh in kum ziat a daih? Kumkhua daihmi si. Cuti a si ahcun ziangti zawng hman in Satan fa ah kan cang sal thei nawn lo. A va man hla lawmam em, runsuah kan si zonak. A palinak ah sual thiam lo coternak ihsin, sual thiam lo coternak ihsin kan luat zo. Rom Si ta maw? Cang kha ka rak ngan sual maw? Ke, Rom bung 4, cang 7, cang 8 le cang 25 kan vun siar ding. Zangfahten Rom bung 4, cang 4 te kha ka siar kei, cang 4 sin kan vun siar kei, in rak cawng thei kem? Mi pakhat in hna a ṭuan tikah a ṭuan man cu zangfah thilpek ih siar a si lo. Leiba ih ruah a si sawn. Ke, tuah hna kan ṭuan, thlahlawh in pe kan pu len ka lo zangfah hau khaw, ka lo zangfah ruang ka lo pe in ti maw? Ziang a si, kha kha cu kan hlawh man, kan ṭuan man a si. A hnuai kan vun zar ding. Sinain hnaṭuan loin Pathian ngaihsak lo, thiamcotertu, Pathian zumtu sawn cu, cuih a zumnak cu a dingfelnak ah siarsak a si. Hnaṭuantu ih ṭuan man cu zangfahnak si lo, leiba ih ruah a si, pek tengteng a si. Asinain thiamconak cu kan hlawhsuah a si lo. Misual thiam lo co in thiam in cotertu Pathian kan rak zum ve tein kan zumnak kha thiam kan conak ah in pomsak, curuah zangfahnak timi cu kha kha si a ti duhnak si. Cuvekin David khal in ṭuannak tel lo ih Pathian in miding fel ih a siarmi, hitawk ih miding fel ih a siar timi kha thiamco tinak thawn a bang aw. Malten kan zirhnak cun ka rak sim zo. Bible ṭongfang ah hin lei, tlen, thiamco, maw ti vek, nunnak pek, rundam ti vek ṭongfang tampi a um. Ka lo sut ding. Lei timi ṭongfang hi tlawng inn ih hman ṭheumi maw, bazar ih hman ṭheumi maw, thuṭhen zung ih hman ṭheumi ṭong a si? Bazar. Thiamco ti teh. Tayayung court ah hman ṭheumi a si. Ziangtik caan an hmang? Aw, thubuai a um ih, thubuai um tikah hekawknak um. Pu Lawmte sungin thiam an co kan ti cun ziang tinak? Court ah thubuai a um, Pu Lawmte sungin thiam an co kan ti cun ziang tinak? Cozah in Pu Lawmte sung kha sual nei lo, dikah mawh nei lo ah an puang tinak si lo maw? A hmaan maw? Hmaan, cumi cu thiamco. Cule leilung tlun ih thiamco dan cu phun hnih a um. An dik lo pipi, taya tuci maw, sihni vek maw, an tham thei ruang ih a dik sawn dik lo ah a ret ih, dik lo sawn thiamcoter vek te um maw? Um lutuk leilung tlun thuṭhennak ah. Cun an dik sawn ih ruang khal ih dik mawh nei lo ih, a thu kan cik rero tikah zawi lam ṭan ti a um lo. Hite hi an mawh lo, an hek men, zianghman evidence an mawh, an heknak hi evidence rintlak taktak hmuh ding a um lo, curuangah thiam an co timi a um. Nang le kei Pathian hmai thiam kan conak san cu kanmah kan dik, kan fel ruangah si lo, kan sihni in ṭuansaktu Jesuh in Pa Pathian thinhengnak a ti reh thei ruang ih Pathian in nang le kei sawn kha thiamco, sual nei nawn lo, mawh nei nawn lo ah in puang ta a si. Cumi cu si thiam co, Pathian in mawh nei, na nei nawn lo ka mit hmuh ah, ka hmai na thiang zo, zianghman thinphang hlah. Feh aw, zalen takin ka rorelnak hmun, ka thuṭhennak hmun in nangmah hi misual ah ka lo pom nawn lo. Cucu kanmah ih ṭhat le fel le kan hlawhsuah si loin a Fapa Jesuh Khrih in tuahsakmi ruangah cumi kan rak zum ve tein Pathian in nang cu mawh na nei nawn lo ka mit hmuh ah thiam na co zo ti kha in puan dan a si. Cumi hla cu ho khaw, mawh nei loin kan lut ding ti kha kan sak, a sak hmuah sak si. Mawh nei lo sinak lam hmuah thei aw cuang. Minung hi kan mak ngaingai, sual thu vun zir lai le cuvek lawmam ka sual lo ti thinlung ih ruat. Pathian ih ngaidam thu vun zir hmunhma len, kei cu ka sual tuk ih i ngaidam thei ngaingai zik lo ti lala. A hiti zawng le duh cuang lo, hiti zawng le duh cuang lo khi an um ṭheu maw? Kha kha mi laklawh an si. Ke, curuangah Pathian hmaiah thiam in coter zo, zo in thiam in coter, thuṭhentu zo a si? Zawi ruangah thiam in coter, Jesuh Khrih in Pa a tlon, lungawinak ruangah, a thisen ih Pa Pathian lungawi ko in tuah theinak ruangah Pathian in nang le kei hi mawh nei nawn lo, thiam co ah in puang zo. Thuṭhentu sang bik Pathian bik in thiam in coter hnu cun zo vekin in hek khal sehla, hek man um nawn lo, kum ziat in thiam kan co ding? Aw, curuah thiam lo conak, sual thiam lo conak sung khalin kan luat leh ding maw, kan luat zo? Aw, hi pawl hmuahhmuah sung ihsin rundam kan si zo. Hi in kan nun ah in tibuai nawn lo, manhla tuk zumtu si hi. Cumi cu runsuahnak pakhatnak a si. Himi sung ih lut ta lo hrih tian cu, himi tep ta lo hrih tian cu ziang hrih tian an si ding? Ruat ah, himi tep lo hrih tian ti aw si, an nun ih tep lomi cu ziang hrih tian an si ding? Hi lam tlar pawl hrih tian an si ding. Hrih tian ti aw lakah himi hi nun ih tep hrih lo an um kem? An um maw? A tor in an um. Curuah hrih tian lak khalah hin crusade camping tuah rero a ṭulnak san cu si. Ramthim, ramthim kan ti nain kan kiangte ah thim memmem an tam maw? Curuah si, khawvel hi a mak tuk. Khi tawk phar hman kan hmuh lai ah kan mit kiangte ih um kan hna kan hmu dah lo. A nai aw viau nain ziah so kan hmuh lo? Khi can hman kan hmu si khawh. Cuvekin minung tampi cu thlarau hlo kan vei hi vei lo ding a si lo. Khi tawk ih ta kan vei nain Hitawk i talent veider si lo hi kan tam lutuk hi a poi tuk. Curuangah himi tep lo, nun i tep ngah lomi Khristian cu a hmin Khristian a si nain a nun a hahdam dah lo, a ṭhat deuh le khui ah a tlin lo deuh i thei awk len, tlin le tlin cawk ngaingai a si fawn lo. Curuangah a dam sung a dam rei paoh le khui deuh le khui tawk hleh ka hell le van, curuangah a bang seksek thluh. Curuangah himi hi Khristian tak si ding cun himi hi nun i tep tengteng a tak i teh kan ṭul. Cumi himi a tep ngahtu kha rundam co, mi piang thar kan timi pawl cu himi nun i tep ngahtu an si. Curuangah hi pawl hrangah sual man ah ka thi leh kei, hell ram ihsin ka luat lo pang ding, Satan fa ka cang sal pang ding, sual thiam loin ka co leh sal pang ding ti hi an hrangah phan ding pakhat hman a um nawn lo. Cumi nun tep ngahtu si hi mi menmen a si lo. Dam sung i nun man nei kan sinak bik cu hi a si ti kha vun langter ta ka duhmi si. Le tuisun ah cun ka sim duh bikmi sawn cu hi tui kan rel dingmi hi si. Runsuahnak phun hnihnak cu ziang runsuahnak a si ti a si len. Aw, an sut ta aw. Aw. Ziah Pathian cohlan sal. Na suh hlan ka rak thei tio. A ṭha lutuk. Ziang ruangah ti len, anih cun kan hrang i tuar ding zat rundamnak hna a ṭheh zo ruangah si. Curuah a thih zongah ka ṭheh zo a ti. Hell ram thleng pawl cu a kuansaktu pa i kuansakmi ziang an siar lo ruangah kuansak dan ding, ṭheh dan ding a um nawn lo. Cucu si ko. A fiang maw? A fiang maw? Ai, fiang khal an ti ngam lo. Tuir mi kha kan thei ko lo maw thusuhnak? Hell ram i si cun ziangtilam hman in suah theih nawn lo. Jesuh kan aiawh in thinglamtah thi hell ram tuar tlukin a rak tuar. A pa thawn an ṭhen aw lawk, asinain anih cu a pa thawn an pehzom aw sal. Hell ram in si le Pathian thawi pehzom awknak um nawn ta si lo. Ziang ruangah so? Anih cu kan hrangah rundamnak a tuah lai ah misual dinhmun in hell ram tuarnak dinhmun tiang rak experience hman sehla Pathian hmaiah a ṭuan ding hna a ṭheh vete cun Pa in lungawi tein a vorh lamah a to ter. Hell ram thleng pawl cu Pathian i kuan, Khrih i kuansakmi rundamnak ziang i an siar lo ruangah kuansak dan ding lamzin a um nawn lo. Curuah si. Lungawi tak le diriam takin hell ram ah an um ding kumkhua in. Cuvek hell ram ah diriam tak i um ti vek a um ding maw si na ti ding? Um lutuk. Ziang ti diriam maw? Aw, Jesuh i tuahsakmi ziang ka siar awk hek lo maw? Ruangah zo kha mawh lo. Hell ram hi ka kumkhua hmun ding cu a si mai tiin a zo kha mawh thluk lawn mah le mah uan khan aw takin hell ah an um ding cu si ko. Ke. A pahnihnak cu sual man thihnak si lo, sual huham. Sual man thihnak timi le sual huham a bang aw lo maw? Kha kha kan theih a ṭul. Cui sual huham cu ziang? Kan piangthar zo, sual man thihnak in kan luat, asinain hitawk sungah sual ci a hlo cuang lo, cui a hlo lo mi te khan a um men lo. Kan pianthar hnuah kan thisen sung i sual ci hlo lo mi khan nitin kan Khristian nun kha tibuai in tum, in dir sal ṭheu maw? Kei cuvek dirtu um dah lo timi piangthar a um maw? Sual huham in kan sungah hihin kan piangthar zo, kan thlarau thim ah um nawn lo, kan thlarau ah Pathian thlarau rung ceng, Khrih a rung ceng i thlarau in nun thar kan nei nain kan thinlung i sual ci kha a hloh cuang lo tikah cui sual ci cun duhzawng a nei maw? Kan sung ih ummi khan a cak maw? Huham a nei maw? Mi a dir thei maw? A dirh fuhmi tein um ṭheu maw? Zahan a theih nai bik pianthar hnu ih dirh fuhmi. Na thei dah maw dirh fuhmi? Ziang e? A dirh fuhmi hi na kiangah an to maw? Cucu si. Cumi in in dirh thluh tikah, in dirh fuh tikah ziang a cang? A tlun ih kan ngan zomi sung ihsin kan luat sal lo a si lo. Hmaisa kan zirmi sungin luat cing ko nain cumi in dirh tikah kan nunah Pathian a sunglawi thei nawn lo. Pathian fa hmuah sisi sual huham ih suk le so ih in reromi ih Khristian nun lak ih nun ha dam bik si lo maw? Ziang nun re thei bik a si. Cutikah Pathian in a si len hi sual huham, sual man thihnak lawngin maw rundamnak in tuahsak, sual huham ih luatnak ding teh Pathian hin a fale hrangah a tuah maw? Tuah lutuk. Cumi kha si tuihsun ah kan zoh ding. Hi sual huham kan timi cu ka ti zo kha, sual man thihnak in in ti buai nawn lo. Cumi ah kan buai nawn lo, ka thi khal le vanram ka ta ti ngamnak kan nei zo. Asinain cucing cun kan sungah sual cak hiarnak, kan pianthar hlan ih kan rak tlansan zomi thil, vun cak salnak, vun ngai salnak ti vek, thintawinak, mihuatnak, hngalnak, duhawknak, iksiknak ti vek hi a pawt ṭheu maw? Pianthar hnuah cuvek um nawn lo si lo maw? Um e. Ai. Pianthar hnuah cuvek um nawn maw? Um. A um ti men hman si lo. Cumi a hung puangmi le a hung suakmi in zumtu hrekkhat cu a uk maw? Uk. Cutikah an buai. Ai, ka nun hi a bang fialfial, hi sungin teh luat thei dan ding um kei maw? Maw a vanram kai fangfang hrawng ha si, um lutuk. Pathian in luatnak in tawlrel sak. Cumi kaih ngah ding hi si. Thupi bik. Cumi kan nun ih a kaih ngah lo tikah ziang kan cang? Piangthar si nun bang ringring. Piangthar si sual neh thei dah lo. Pathian fa ka si hmuah ti si thlemnak fate khal ih duai ringring. Thlemnak um hlanah cu rin um tete. Malte rung um ve ten phusuih ringring hi an um maw? Cule an vun phusuih ngaingai le an sunglam nun piangthar zo nanana cu a nuam laklawh fawn lo. Vun neh dan ding len thei cuang si lo. Talsuah le duh si, talsuah dan ding le thei laklawh si lo. Pianthar hlan vek ih vun nun vivo ding len sunglam nunah nuam tinak ciah um nawn cuang si lo. Cuvek zumtu nun cu ziang an ti? Awlok song zumtu a si. An um kem cuvek hi? Khuiah za nai bik? Kan theih nai bik kha khuiah to? Hihi si. Ah hin kan zir ding thupi bik. Pathian a ṭhat zia cu hitin ka thok ding. Pathian a ṭhat zia cu sual man thihnak le hell ram sungih luatter lawng si lo. Hi kan pianthar hnu ih mi luat ka si ti thei aw zo hnu khal ih in pawt buai ringtu lak ihsin kan luat theinak dingah sual man thihnak luatnak ding voikhat a thihnak le thisen a hmang nain hi nitin kan nun in tibuaitu lak ihsi kan luatnak dingah cun thisen a hmang nawn lo. Ziang a si tile kan pianthar ve tein kan sungah amai nun thar Thlarau Thianghlim in pe a si, a min sunglawi seh. Cui Pathian in pekmi Thlarau Thianghlim Khrih Jesuh ih nun hi kan nun hlun aiin a let in a cak sawn, a cak sawnmi ho kha Pathian lo pek. A cak sawn nun nei cingin a cak lo sawn ih buan thluk rero si hi Khristian nun lakih zahthlak bik Khristian nun a si. Pathian ih lo pekmi nun hi a cah zia, huham a neih zia, thil a ti thei zia vun thei fiang awla khai a lo dir rerotu kha cu maw? Hrirop ih lo khih vek, voikhat tal sehla cat men ding rori kha na tal lo ruangah a lo dir rero ih cucu men ho khaw. Curuangah ka duhnak tel lo ti hlah, hitawk cin ahcun na duh cun neh theinak Pathian lo pe zo. Na duhhrilnak parah tampi a ṭhum aw thlang hitawk ahcun, ziangahtile kan nun sungah, kan sungmuril ah Pathian in Amai nun thar rori hram a run bun. Pianthar ti hi Khrih ah mi thar kan men si lo. Sung rori ah kan dung ka rel zo, malten minung tampi in piantharnak ah zianghman kanmah a thar a um lo, an ti. Taksa cun a hmaan, kan vun amah kel, zianghman a thar a um lo. Sinain kan sunglam nun hi Pathian in a tuah thar a si. Cucu ziang so, zoh, kan pianthar hlan ih kan thlarau cu um cingin a um lo si lo, kan sung um cingin thim in a khat a thi. Ziangah thi kan ti le Pathian thawn an ṭhen aw, Pathian thawn pehzom awknak an neih lo, ciah kha thlarau lamah thi si. Cutikah ngai, thlarau thi cingin kan taksa biakinn ah a va lut, Pathian thu cu kan ngai rero nain thlarau thi pawl cun an Pathian thu ngaimi hi an thluak tiang lawng a thleng. An thlarau nun a thih tikah, an thlarau thih tikah cun thlarau rawl eitu bik cu kan taksa si lo. Taksa rawl cu kan taksa in kan ei. Thlarau rawl Pathian thu cu ngaingai cun kan thlarau si cu eitu bik kan sunglam nun. Pastor pa in run sermon ih tin kan rak khai lo pi, kan taksa in kan khai maw? Kan ngai lai ah kan ziang in a ei. Kan thlarau si cu thlarau rawl eitu bik. A cumi eitu bik a thih cun thlarau rawl eitu ding um lo. Cutikah kan thu ngaimi liangluang cu khui tiang lawng a thleng. Thluak tiang thleng kha nunpi kan vun tum cun na lu ah na buh eimi kha na lu parah ret ringring awla ka cak ke tiin thazaang la tum hnik. Kan sung ih kan eimi rawl a luh lo cun kan lu parah ret sehla thazaang in pe kem. Ziangah? Ziangah? Kan sungah lut lo. Kan sung ih luh lawng a si thazaang in pek si lo maw? Cuvekin Pathian thu kha thlarau lam ih a thimi pawl sungah a lut thei lo. Ziangahtile an Pathian thu rak eitu ding bik an huingin an thlarau kha Pathian thawi ṭhen awk thlarau lamah a thi si tikah thuṭhimnak ah hi kan meisa hi a thi maw? Hihi. Ziasaw thi kan ti, a mi ti um si. Vun sim hnik aw. Ziangsaw nan umdan hi ka ngaih lo, nan thinlung a zalen lo. Mula dan tlawng sia ci rung lut ih tlawng ta pawl ih ṭih tuk in kawk kang pei, a li ka rak bai hat lo ti si awm tak hin nan um ka ngaih lo. Thinlung zalen tak in um au. Ka hmel zoh vek hin ka sia kha lo ho khaw. Ka kiang um tam in an thei mai. A hmel le upa biak thawn smiling face nei lem lo sisi in kawk hluk hli pang hi mi kawk ka hmang nawn lo. Ka rawngbawl kum 15 tiang hrawng cun mi kawk lo ih um ka thei lo. Camping voikhat, crusade voikhat ah na nawn ih mi kawk mi ka nei ringring. Tu cu ka aa nawn lo, ka paih nawn lo. Kawk ruang ih ṭhat theih si lo ti ka thei ih, cunah sang hluah hlo au. Ke hi mi ti hi a mi ti cu um nain ziangah a thi kan ti? A tleutertu a sungah dat a um lo. Cuvekin minung in thingrah ei tikah, sual ih an tluk tikah, taksa thinlung thlarau a kelte na nei lai nain a thlarau cu Pathian thawi an ṭhen awk tikah thim lakah um. Thlarau a nei nawn lo si lo, minung thlarau cu a sungah um nain Pathian a zom lo tikah a thlarau cu thi kan timi cu si. Cule hiti cing hin Khrihtian cu ka si a ti. Curuangah khaw a Pathian thu theihmi hmuahhmuah kha sungah lut loin thluak tiang lawng a thlen tikah thluak hi a neih tam paoh le mi elnak ding remcang ah hmang maw? Nannih kawhhran cu Pathian thu nan thei lo tuk. Ngai ṭhaw keimah ka lo sim nan thei maw? Kha vek Pathian thu si lo hi, Pathian thu feh dan ziang ko thei lo. Keimah lo zum ding ṭha ten ngai aw tiin. Khuitawk ah speaker an ṭuan, zu dawr. Cuvek tein um maw? Zan a theih nai bik. Kha. An kam a nam deuh cun thlarau ih tlakmi si awm takin an Pathian thurel khal an kam a thaw maw? Curuang ngai aw, malten ka vun rel ta ding. Piantharnak, rundamnak timi tla hi doctrine theih feng men a si lo. Theology ziang maw theih men khal a si lo. Nun ih Jesuh thawi tonawknak a si. Theology ṭha taktak le doctrine ṭha taktak thei nain piangthar lo an um kem? An tor male. Kha. Cutek si kha zoh. Asinain kan rung pianthar tikah ziang a cang, cumi te si rel ka duh. Mi pakhat a rung pianthar tikah a sungah a thlarau ah Pathian ih pekmi nun thar a rung lut. Kan rak cawng ding. A nungtu cu kei ka si nawn lo. ka sungah Khrih a nung sawn a si. Aw, Jesuh Khrih le kan thlarau kha piantharnak thutak kan vun thei, zumnak kan co ve tein an peh aw ta. Cucun kan thlarau thi lai kha, a thi zomi kha, a thi zomi kha a nung sal. Cucu si Efesa bung 2 cang 5, Efesa bung 2 cang 1 le cang 5 kha. Ka run siar ding. Cule nannih cu nan mawhsualnak le sual pawl ih thi zomi kha a lo nungter sal. A thi zomi kha a lo nungter sal. Ke. Kan pianthar hlanah kan taksa thi maw? Kan pianthar hlanah kan taksa thi maw? Thi lo, kan taksa cu kelte in a nung ko. A si ahcun a lo nungter sal a timi kha ziang si pei? Aw, kan thlarau Eden sual ih a ti thatmi Pathian lak ih thi zo kha rundamnak kan co ve tein, Khrih nun thawi a pe awk ve tein, kan thlarau kha ti nun in a um sal a si. Curuangah piantharnak cu mithi zo nung le sal thawn Baibal in in tah ṭhimsaknak kha a si. Curuangah a rung nung sal. Cang 5nak. Efesa bung 2 cang 5. Zaangfah tein rak cawng uh. Mawhsualnak pawl ih thi kan rak si lai hmanah Khrih zawngah nun tlangter kan si. Zaangfahnak ih rundam nan si. Mawhsualnak ruang ih thi kan si zo hnuah Khrih rual in in nung salter a ti kha kan taksa cu a nung ringring ko. Himi taksa ih thih le nun thu a relmi si lo, thlarau lam a si. Curuah pianthar hlanah cun kan thlarau hi Pathian lakah a thi ti hi a ciang lutuk. Cumi kha kan pianthar ni in Khrih nun kha kan thlarau ah a rung um, nun thar a rung um in kan thlarau cu nunter sal in a um a si. Curuangah lo ziang, nauhak nute, tleirawl nute Jesuh in a kaihthawh tikah a pa le nu hnenah mithi naute kha rawl pe uh la nung ding a ti si lo maw? Ziang a ti? Nute tho aw a ti ih a vun kaihthawh hnu a hung nun khan rawl pe uh a ti. Ziangah? Rawl an pek ruang ih nung ding maw, a nun ruang rawl ei ding? Cuvekin kan thlarau ti nun ih um ve tein kan thlarau in thlarau lam rawl a ṭul a ei khal a ei thei thlang. Cumi hlan hrimhrim ah cu Pathian thu ṭha ziangvek kan ngai khalen kan thluak tiang bak a thleng ban lo, kan pianthar ve tein kan thlarau ti nun in rung um ruangah Pathian thu ei theinak a nei thlang, kan thlarau duhnak a nei thlang. Cu lawng si lo, Pathian in kan thlarau kha a ti nun ti men si lo. Sual ih a rak ti borhhlawhnak hmuahhmuah kha thenfai thluh in a um ih kan rak cawng ding. Mi zokhal Khrih ih a um ahcun sersiam thar a si. Thil hlun hmuahhmuah a cem thluh zo ih ngai hman uh, ziangkim a thar ṭheh zo a si. Aw, ziangkim a thar ṭheh, thil hlun a cem a timi kha kan thlarau ah thil hlun pakhat hman a um nawn lo. Khrih thawi an pe awk ve tein sersiam thar, tihnun thar in a um ih thlarau thar kan sungah Pathian in din. Curuangah kan pianthar hin kan leng taksa cu a keel si hmansehla kan sunglam nun hi tih thar sal in a um a si ti hi. Curuangah si mi piangthar taktak, malte tal danglamnak nei lo ti vek. Kan taksa cu a rung eng pumpo si lo, asinain a nun ah danglamnak malte tal um lo ti vek a um thei lonak san cu hi si, kan sunglam kha tuah thar in a um thlang a si. Thlarau thar, tihnun thar in kan um. Cun kan rak cawng ding Ezekiel sung kha. Cuih ni ahcun an thinlung sungih lungvek ih a hakmi thinlung cu ka la ding ih titsa vek ih a nemmi thinlung thar ka pe ding. Aw, Pathian in thinlung thar khal in pe, thlarau thar lawng si lo, thinlung thar khal in pek ih ruangah cuih thinlung thar cun ziang so a thlen? Kan rung pianthar ih thinlung thar kan neih ve tein Pathian ih duhmi duhpi ve theinak, a huatmi huat ve theinak kha kan nun ah rung um thlang. Cu lawng si lo, thinlung thar kan neihmi cun Pathian thu in a ti timi cu uankhan theinak. Ka rak ngaidan cun poi ka rak ti lo nain Pathian thu in a rak duh lo cun Pathian thu ih duh lomi cu ka tuah lo mai ding. Himi cu Pathian thu ih duhmi sisi, curuangah mi piangthar taktak cu maw, an famkim a si lo nain thinlung lamah Pathian thu ih amen a si ti theinak an nei. Piangthar ngaingai lo cu hi cu Baibal in zirhmi ho kha ti khal sehla ka ngaihdan si lo an ti ringring. Kha kha an thinlung ah thinlung thar an neih lo tikah thinlung hlun in Pathian thu a ei thei lo cu ruang ho khaw. Thinlung thar nei zotu pawl cun Baibal ah hiti na ti, hi vek ho khaw Baibal zirh dan vun ti cun, ka pom dan a rak si lo nain Baibal ih a ti hnu hnu cun kei el ding a um ual lo ti theinak pacang ṭha ti aw khal in pacang dan ih Lai pacang, ramtawi pacang si maw ka si, zan khalah keimah te hramlak ah zan thum thum riak ngam pa ho khaw ka si an ti khal in Pathian thu ih felfai tak ih a vun theih feng hnu cun, ka rak ngaih dan cu a rak si lo. Pathian thu ih a ti hnu hnu cun ka amen mai lo ah ti theinak te kha an nei. Cucu thinlung thar, thinlung ka ti lo, ka ti lo, ka pom lo, ka pom lo ti an thing aw bek bau. Kha kha piangthar lo ho khaw. Ziangahtile Pathian thu parah tangdor theinak an nei lo, ziangahtile thinlung thar an neih lo ih ruangah thinlung thar cun zoh awla Paul tla a pianthar hlan Judah pacang, Judah sakhua ṭan ṭengṭeng, Zentail tla cu uico tluk ih rak hmu pa a si. An lak ih to, an lak ih rawl ei hrimhrim tla cu lamzin ton ding hmanah a hleice in Zentail hmanah Jesuh zumtu hrimhrim cu a hua tuk, ziangah Jesuh a huatnak himi a si. Jesuh in thu a vun zirh tikah an Judah sakhua kha a thlun nawn lo. Raithawi uh, rannung kha va that uh la raithawi uh ti vek a fial nawn lo. Cutikah Jesuh kha Judah mi le si zirhtirnak thar a run ken tikah, vanlam zirhnak a run ken tikah Judah mi pawl cun an hua tuk. Milem bia lawlaw sehla cu an milem bia cu hmuh dan a dang lawlaw. Pathian nung veve si, anmai feh dan vekin vun feh lo. Pathian thutak a zirh tikah an hua tuk. Paul khal ih tumtahmi cu, Paul hi malte in background ka rel ding. Bawipa Jesuh Khrih thaw hin Paul hi kum 3 hrawng te lawng taksa dan an thlau aw. Paul hlanah Jesuh kum 3 hrawng hi, kum 3 minung thlau aw tla cu upat deuh hnu tla cun duh tawk in kan pawl aw thei. Curuangah Jesuh leipar ih rong a bawl rero lai ah khan Paul hi Gamaliel tlawngah rak kai cathiam ropi a si. Judah biaknak ṭan fekfek, ni 8 ni serhtan, Benjamin cithlah, Hebrai lak ih Hebrai, sakhua vong upnak lamah cun soisel bo, Farisai ka rualpi hmuahhmuah felnak lamah hleihthluh pa ho khaw ka rak si ti tiang ih rak pumpe aw si. Mi khal an ngaisang tuk, a thluak le ṭha tuk. Gamaliel tlawng ih a kai lai ah cathiam bik lam a si. An uar tukmi si Judah pawl hin. An Judah biaknak hlun ah um sehla Rabbi an ti rero dingmi pa ho khaw a si. A tumtah bikmi cu Jesuh Khrih thluntu hmuahhmuah cimih thluh le Khristian hi khawvel ihsin tawpter rori hi. Cutikah minung tampi in khai lai Khristian an hrem, Stephen tla lung in an deng, cu lai ah amah cun a deng ciah lo nain a dengtu pawl ih thuamhnaw a rak ken ih an den that kha lungkim lutuk, lu su hmauhmauh. Cutluk khawp ih rak um zomi a si. Asinain Damaska khuahnar ah Jesuh thawi an vun ton awk taktak cun a nun hi a linglet. Thinlung thar a vun neih tikah Judah biaknak hlun ih an feh dan kha a rak si lo ti kha hmuh tikah Jesuh Khrih dungthluntu ih a can men lawng si lo. A rak huatmi le uico hmuh ih hmuh Zentail pawl kha ka u le ka nau tla ti an lakah to, rawl an ei tlang, Bawipa zanriah, Pathian an thangṭhat khami kha Judah mi hrangah cu Judah background ih zoh cun Zentail thawi kha vek ih ti cu uico lak ih rawl ei thawn a bang aw. A ten ih an tenmi si nain Paul cun Jesuh Khrih a vun hmuh feng tikah ka rel duhmi cu cu tliang in a thinlung a danglam, ziangah thinlung thar a neih ruangah. Ka biaknak hlun tiin kai ṭengṭeng lo. Baibal in a ti, Jesuh ih duhzawng cu hi a si ti a vun theih cun thinlung thar nei cun, ka ngaih dan kha si lo. Pathian thu ih a ti hnu hnun ti theinak a nei. Curuangah a mak ngaingai tlang takin ka rel ding. Pathian thu ih pheh ṭungṭo ve ka paih nawn lo. A dang tampi cu um ding nain, Pathian zaangfahnak ruangah tui pastor ka rak ṭuan dahnak Tahan Gospel tla khi Pathian thu umdan ka vun zirh vivo tikah deacon hrekkhat, kan upa hrekkhat, baptisma ka rak co dan hi pianthar hlan ta si sap bai ah Baibal in zirh dan vek rak si ual lo in ti. Pacang ṭhaṭha kum reipi kohhran hruaitu hman Pathian thu an vun feng cun cutin um si nain piangthar lo cun, kei cu ka duh lo law law. Na kha lai co zo. Ngah lo law law, ka co dan kha si ko ti. Cumi khan ka hmuhsuam cu, aw, piangthar lo hi cun Pathian thu hi ziang tluk in sim khal sehla, uan khan theinak an nei lo. Mi a pianthar cun pacang ṭha taksa dan i luhlul, pacang ti aw khal, Pathian thu i himi ho khaw ti Bible i fiangte vun zir ahcun, he, el ding a um ual lo, Pathian thu a si hnu hnu cun ti. Ka vun rel mai ding, a hmin khal in ka uar tuk lam ruangah, Pu Zung Hnin a thei tla nan um ding, pacang ṭha ropi a si. Zumnak ah mi hrat khawkheng a si. Kan Laipa ka hmuhmi ahcun Pathian thutak. Asinain a pianthar hlan i tipil kha rak ring ringring. Kan vun zir, kan vun zir cu 2026 ah thu kan zir thluh khan baptisma co duh hmuahhmuah 2016 ah ti ding ho khaw. Ka lungawi, ka ṭong sualmi tla nan rak thei i nan ngai ṭha tinak si. Cutikah 2016 ah khan baptisma co ding kha duhduh hmin pek thei, Pathian thu a fiangmi pawl ti kan ti tikah a rai sia cio ti. Baptisma ka co ding ti. Kum i khua kohhran hruaitu rak ṭuan, zokhal i thlarau pa rak ti zomi. Ka pu, nangmah maw co ding ka ti. Si, na mangbang ding ti ka thei cia rengreng. Ka pianthar hlan i ka comi lawng si ka rak rin ringring. Curuah hitawk ah hin ka cinat taktak dah lo. Sinan kohhran hruaitu le si laklawh hnu cun vun ti awk ding len nuam ka ti si lo. Sinan Pathian thu cun Pathian thu si mai. Ka amen thei, ka amen lonak ding a um lo a ti. A vun co cu kan kohhran hmuahhmuah khal an mangbang thluh, a theitu hmuahhmuah khal an mangbang thluh. Ziahtilen a theitu cun pacang ṭha mi hrat khawkheng zumnak ah mi ti fefe kanmah ai hman i a ti fefe lutuk lam i keimah hman a caan caan le ka tuar lo lam. Cutluk si ka duh ngaingai. Ka vun rel duhmi cu khakha thinlung thar neitu pawl i umdan a si. Pathian thu a si dan an vun theih feng cun, ka rak ngaih dan kha si ual lo, ti theinak an nei. Asinain thinlung thar nei lo pawl cu tluk in zir khal, ka ti lo, ka ti lo, ka ti cu ka ti. An luan thiam bo ding, Pathian na an luan thiam bo. Khami an zaw phit an si zia kha a lang a si. Ke, a hak tuk maw? Kan thurel a hak tuk maw? Piat a har deuh maw? Saite hman a hmai sen zik vau vau si lo sawm. Lungawi. Ke, curuangah kan pianthar in ka rel duhmi cu thlarau thar kan nei, thinlung thar, kan sunglam nun hi Pathian a tuah thar. Kan le sa law kan dum kel in kan dum, kan hmai ruh to khal a thleng aw cuang lo. Asinain kan sunglam cu sersiam thar in a um ho khaw. Curuah mi piangthar cu sunglam nun ti thar i um ruangah malte tal thlarau lamah danglamnak nei lo ti vek a um thei lo tinak a si. Cutikah Pathian in ziang so tumtah? Hi kan sunglam i nun thar amai in cencilhnak kha kan taksa tiangah ra lang suak dingah Bawipa na duhmi si. Curuah kan taksa hi a thleng aw lo nain kan sunglam nun thar zia kha hmuh thei in kan taksa ah ra lang suak ding hi Pathian i tumtahmi si. Cumi cu si Khristian nun kan ti reromi kha kha si. Ke, poimawh tuk himi te hi. Ke, tuihsun ah ka sim duhmi cu sual huham. Kan piangtharnak kan thisen sungah sual ci a hlo cuang. Minung tampi an piantharnak thu an buaiter, an buainak cu hi si. An sual ci tiang hlo thluh khawp i um hnu lah pianthar an tum. Cumi hlo hnu i pianthar na tum le hell ah na thar ding. Cu lo bak cu hngah ding a um lo. Kan pianthar hin ngaingai cun kan sungah kan sinak sual a kel tein a um lai. Keimah kha ziang maw ti tiin ka um hmaisa si loin mithar Jesuh ka sungah thlarau in a rung um sawn a si. Mi te hi. Cutikah Pathian in ziangah so kan pianthar tikah van i kan hmin ngan men duh tawk lo i kan sungah a Fapa thlarau a ret. Ziang ruang so ret? Keimah te ka sual cak hiarnak, ka minung hlun duhnak pawl hi ka neh thei lo ti i hmuh ruangah cumi nehsaktu dingah Pathian in nun thar kan sungah in pe a si, a hmin sunglawi seh. Hihi a poimawh tuk. Thisen cun voikhat a thawinak in sual thihnak ṭul nawn loin a rehter. Hi kan sung ih nun thar thlarau rung ummi cun ziang a tumtah? Nitin kan nunnak ih sual huham in ṭemṭawntu kha nuam tete ih phelhthlak sak vivo, ih phelhthlak sak vivo kha in tummi a si. Cumi cu si sual huham sung ihsi luatnak, sual man thihnak in kan luat nain sual huham ih kan luat lo tikah hell kan tla ding cu si lo nain kan Khristian nun kha a songnawi ringring, thlarau lamah ṭhanti a nei lo, thlemnak fate hmai khalah kan duai ringring. Curuangah Pathian ih tumtahmi cu sual huham ai cak sawn thil tithei na sungah a lo pe, in pek hi si. A sual huham, sual ci kha a hlon lo, a um lai nain cumi hipnak ai cak sawn tha kha Pathian kan sungah nun thar in pe a si. Cucu Pathian in runsuah dan a si. Poimawh lutuk. Cui nun thar cun na nun lamtluan, ka nun lamtluan in hruai tikah ke zoh, tisa mi kan mi cu ziang, hitawk zawn te a run zoh ta uhla. An thlarau ah nun thar a rung um, Khrih nun thar khal an thlarau um nain, tisa mi zumtu kan timi cu, ke, kan pianthar hlanah malte ka vung kir ta ding. Kan pianthar hlanah cun kan nun hi ziangin in mawng ti le thlarau duhnak in in mawng thei lo. Kan thinlung hiarnak lawnglawng in in mawng. Sukso ah thinlung ih a hiar lo cun khawm khal paih lo, thinlung ih hiar cun zudawr khal hrial cuang. Thinlung in mi huatmi a tur cun parte nu huat hngal kha a har maw? A thuthan le umdan rengreng ka mitkem tu khawm khal hi ka paih lo si lo, khi pai hmel hmuh ka paih lo ruangah ti vek maw? Kha thinlung ih mi a hun tur dandan in el theitu, a thinlung ih caknak kha a sungah el theitu a nei lo, a run cak, a run tur hnu hnu cun a tur dandan in a ziang a feh? A taksa. Biar saing lamah a ti cun el a tum khalen, tan laih ih laihmi vekin a feh na hmu dah maw? Zohman a hmuh nai bik. Si ko ding ka zum. Na thinheng hlah. Hmunpi maw Laizo na si? Kalrawn. Cuti maw? Dai in sim dih hai. Aw, si ngai ding a. Nangmah vek Bible tlawng ka hmu ngai. Ka na vun rel cia in Bocung mi. Bocung thufim hi annih khi lam veng pawl khi hata an pai maw? Mi nuam aw thei ngaingai si, Seipi tla cu an ṭong thei dan le mi ṭha lutuk si nain mi rauh hmang ngaingai an si. Khuk tla hi taksa kop za an ti cu. Ha hi pal an ti, leiphar an ti ha hi maw? Ṭangṭa khi le buhfai lam mual an ti. Seipi pawl ih ṭong thei cu mak ngaingai. Bocung ho lenkhawm nuam tum lutuk a rorel nain an khuasa e an ti. Christmas a hung um zik ih lenkhawm kha nuam lutuk ih hman an tumnak ah lenkhawm man lo in a rorel nain an khuasa an ti. A nom duh lutuk kha. Curuangah tuni tiang thil khat tuah tum ih tum leh lutuknak ruang ih tuah man lo kha Bocung ho lenkhawm nuam tum lutuk a rorel nain an khuasa e ti vek kha si. Ṭha lutuk. Ke. Na. Thinlung ih a cak hnu hnu cun a nun ah el theitu nei lo. A thinlung cak dan in a mawnsak. Hi cu ka taksa hrang khalah a ṭha lo, thlarau lam Pathian thu cu rel lo. Ka taksa le ka innsang hrang khalah a ṭha lo e ti a thei duahdo cing khalin a thinlung ih caknak a hung suah hnu hnu cun amah el theitu ding a nei. Cuvek na hmu dah maw? Kan va sut aw nai ve ti aw. Ka suhmi hmuahhmuah ih ka hlawhtling thluh. Duh nan nung nasa. A thinlung in mi huatnak thu a vun ruah cun, na, hung suak ih a mi huatmi hmel a rung lang. Cucun biakinn sung rori khalah pulpit a thlen cun ngaidam ding, duhdawt ding a ti nain hnuai thlen cun thinlung ih hiar zawng hi a thinlung in ṭihnak ih a vun tham cun ṭih ṭul lo, a tak ih um lo mi pi khal khi a sikku in men khi a ṭih maw? Operasi rung lut hai sehla, tufang hi rung kai seh, ziangtin so ka um ding a ti men khin rung lut ngaingai lo, rualpi rung leng ding mi khal ai a ti thluh. Ke, curuangah minung nun hi sual ih a tluk hnu cun a ziangin a control ti le malten sual ih a tluk hlanah cun Evi le Adam kha sual ih an tluk hlanah an thlarau ah Pathian a ceng. Cutikah an nun pumpi ziangin a mawng. An thlarau ih cengmi Pathian ih duhdan khan an thlarau hi a ciah nei, an thlarau in a thinlung control, a thinlung taksa. Cutikah an sunglam nundan le lenglam nungdan pakhat hman a kal aw um lo. Asinain sual ih tluk hnu cun ziang vek si, tu cun ka khawm ringring ding, thla ka cam ringring ding, punghman tein zingtin Bible ka siar ding a ti nain, zing thum hrawng a vun ti thei duhdo nain, a zing litnak hrawng in paih lonak in a ur tlin nawn lo la. Tu cu kan sungkua tawknak a um khalen thinsau tein ngaidam ka tum ke ti. Voi khat, voi hnih, voi thum cun ngaidam selawn a khawl aw. A vung puak lala. Tum cu a nei nain a tum le a tak ih ra thleng cu a kal aw ring ring. Cumi khan a nun a ti bang maw? Cuvek nan hmu dah maw? Khakha mi piangthar lo pawl lawng si maw nei? Si lo. Ziangah so a sunglam ah cun duhnak a nei ko, Pathian duhdan te ih nun. Asinain ziang so um? Pathian duhnak cu duhdan te ih nun, thianghlim te ih nun a duh nain a vun nun suah theinak ding cahnak a nei lo. Khakha si piahtana cu si ko lo maw? Ziang a bang a Khristian nun cu mawtaw start thei lo ka tahṭhim ṭheu, Laitlang ah. Tangah nauhak lai tla cu Falam tlawng ka kai lai. Khai RTC khawng sinak, khawng ṭunak kha a dai tuk thawn a engine kha nung thei lo lila khaw a hnuai vek tla meisa tla an tik ṭheu cu a puak kei ti phan um tui ka ruah hin ai ti remrem nor cop ṭul khan si. Ke tlangval pawl zaangfah tein ka mawtaw start thei lo, i run namsak uh law ti. Ole kha, one, two, three, aw. One, two, three, aw, an nam sung cu a feh maw, nam na nana? Cule nam cop na nana cu bang caan an nei maw? Aya. Aya. Ti an vung bang. An colh cun a feh lai. Kha a ngah leuleu, ngah leuleu, i run namsak rero. Nanmah in namsak lo cun hi ka feh thei nawn lo ding. One, two, three. Hai ha. An ti, an nam hlat pauh len bang, hrekkhat Khristian nun cu an pianthar hnu khalah hin an Khristian nun hi a bang thlak tuk. Thlacam lo ngaingai vung um ding le ngam lo, tluan lo phang si, hlawhtlin lo phang si, vun cam ngaingai le minit 5 sam ding hman thei lo, TV hmai le phone hmai ah cun nazi 2 khal khop dah ka it ding vun ti zawng le zinglam nai 2 lai rak kim man. Thlacam dingah hmuah minit 5 khal khukbilh thei lo. Cuvek zumtu an um maw? Tu cun Bible hi an hrangah Khristian nun cu ṭenṭo thlir ah cang. Khawm khal hi ṭenṭo, thlacam khal le ṭenṭo, Bible siar khal le ṭenṭo. Ṭenṭo na na cun hlapi thlen a theih lo. Cutikah, ai, mi Khristian nun hi te hi vek thlir maw si ko sawh ke? Sia Thawngte ka zoh ah le hahdam vek khin a um si. Kei ka nun hmuah zia sawi ti didi rawk ṭengṭeng i um ringring ti. An Khristian nun kha didi rawk ṭengṭeng, didi rawk ngai hi ti feh cun feh hlat a thei lo. Curuangah hrekkhat Khristian nun cu an pianthar hnu kum ziat a rei khalen thlarau lam i cangvaihnak khal didi rawk thlir. A dang peknak cu vun rel lo, a ṭhenhrai ṭhenkhat pek ding hman malte tlaksam deuh thawi tawn awk cun. Bible i ṭhenhrai ṭhenkhat rak ngan ngei ngei te rak ngan lo men sehla ti. Pathian hman hi ralkap i dik lo tak i paisa mi an khon bang i phur hnai lo i pek bang khin Pathian hnen i pek. Pathian khal hi paisa khong vek pungsan tiang hmu zik zuak zo. Cu vun pek si len thingnget pa ngang ei mi kum i ka lo kilkhawi sak ding i hniksak uh in ti kha hniksak hrimhrim a ṭha. Na pasal na hniksak dah maw, na nu le pa na hniksak dah maw? Kha kha a bek rawng thei a ṭul. Malakhi khi maw Israel pawl an tlu. tlusia lutuk. Thlarau lam ah an tlusia lutuk. An temple khal an thleng phah in an thlen khal le Pathian ih huat zawng rannung kebai mitcaw tivek tla raithawinak an hmang, kan lo pek tak ah ti men in Pathian a thin a heng tuk. Culen biakinn khal ngaina nawn lo in an tluksiat thluh tikah an temple ih hnaṭuan Levi miphun pawl in ei ding an nei nawn lo. Cutikah Pathian beidongnak in an nun ih a zoh tikah a beidong tuk ih, "Aw, hniksak zawng tal hin i rak pe hnik uh," a ti ih a beidong pawh ho kho. Khi khi kanmah cu auh kan duh ngaingai i rak hniksak uh ti hlir. Pathian hi hniksak cawp ih pek a ṭul lo. Ka fale in paisa in dil tikah, "Kawrthar in lei aw, papa," in ti te, "E aw," ti ka leih tikah hniksak in ka tuah dah lo, duhdawtnak te thawn si ka tuah. Cutikah anmah khal di an riam, keimah khal ka di a riam. Curuangah thuthlung thar ah pek lo ding ka ti lo. Pek dan ding cu zokhal siang lo cing ih pek si loin, pek lo theih lo ih, aana vek ih ruat ih pek khal si loin, lungawi tein pe seh, lungawi te ih petu si Bawipa in. Nan nu thil na vun lei. He, na birthday hrangah hi phur hnai lawng na ka lo pek. Siang lo cing hna ka lo lei ti awla. A lungawi kem. Nan pa kha birthday kawrthar ka lo lei. Mah lawngte hi ka siang vak lo, na no ka lo lei. Lo theih lo in ka lo lei men ti sehla. Kei tla cu ka la lo ding. Fu aw nangmah ka ti ding bawngbi khal. Ka rel duh a si. Ziah so Adam sual ih a tluk hlanah hmuah a sunglam ih Pathian duhdan a theihmi le a lengnung dan a kal aw pakhat hman a rak um lo. Nang le kei cu kan sunglam te ah Pathian duhdan ih nun duhnak cu kan nei maw? Kan nei maw? Asinain ziang so piahtan ah a vun nun suah theinak thazaang kha kha si lo maw kan tlaksam? Hman maw? Kha mawtaw namcop, namcop na nana cu, nam na nana cu a feh nain an nam lo ve ten Khristian hrekkhat cu sawmcop ra aw kan khawm ding, piangthar rori, Bible tla kan siar ke cu, thla kan cam ke cu, umkhawmnak khalah tuizan cu sungkaw thlacam nei khawm sila ṭha ding a ti. Kum khat ih voi khat neih ding hman. Mawia, kan zaten hitawk khaan ih um hmuahhmuah, kan mai sung lawng si nawn, sungkaw zaten tuizan te cu. A thla khat voi khat umkhawm thla vun cam ding men hman khi phurrit ih ruat, tokhawm ih hnih suak sai hluahhlo ih nazi 3 lai tokhawm hmuah khop dah lo, minit 10 te thlacam tlang ding hman hngirṭeu lam ih ruat, phurrit ih ruat an um maw? Cuvek Khristian nun cun ziangtik hmanah nehnak nun co ngaihnak, nehnak nun cu si maw la, amai nun hman hun to del aw lo ah. Cumi kha thar lo nun lawngah a rak um lo cu. Piangthar ti aw nun khalah um maw? Um, cumi cun ziang si, sual man thihnak in an luat nain sual huham in an nun a ṭemṭawn hrih ruangah a si. Curuangah sual man thihnak ih luat lawng si lo, sual huham sung ih luat hi kan ṭul maw? Ṭul lutuk, ṭul lutuk mi cu si. Ke mawtaw an nam. A tawpnak ah driver pa ṭum a vun zoh cu, "Sorry, ngaithiam uh, a meter piahnak rak ṭha lo ei, datsi ka rak thun ual lo, petrol um lo ruah sisi," a ti. Petrol a lai a vun thun kha cun run, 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 ke nam a ṭul nawn lo, a sungah lut au, a ti. An nam lai ai in mawtaw kha a feh, saksi an hah dam. An tlan maw? Mawtaw in tlan. An nam lai maw? Mawtaw a tlan ah deuh. A tlan ah a cak sawn. Cule a namtu pawl khan nam nawn lawn a sungah an to tikah an hahdam maw? Aw, kha kha nun pahnih. Khristian nun hmaisa cu a nam cop hlir. Hei, taw. Colhni voi khat khawm ding hman hi man lo ruang khalah si hlah, paihnak le hiarnak a nei ih nei thlurthlo lo. Va khawm khal ih pastor hrang ih khawm si awm tak, hruaitu pawl hrang ih khawm si awm tak, mel hliau hliau. Sermon a rei deuh le thei lo. Hi vek zohman an sermon lo ti tawi hmun hma sehla, hi tluk in lakha kan pe ih sermon khal hi sau deuh tla ti awm tak, ziang rel ding kha thei nan thei lo ti. Solo tam le, ai, an aw siatpi thawn caan rei mai mai ti. A um lo le, a rau in kan rau solo theitu kha um hlah hai ti lala. Ziangtik lai khal i phun nawi bawm kol ringring an um maw? Cucu piangthar lo lawng an si maw? Mi piangthar rori phun nawi bawm kol an um maw? Rung tlun i lungawi ten, ai, tuisun cu thazaang ka ngah tuk, ka sermon ngaimi, hlasak mi rengreng thazaang ka ngah tuk ti testimony um dah lo. Khawm hi cu kan ning ngah si. An thuthan rengreng khi president le secretary thuthan rengreng khi ti fekfo te ti awm dak ti. Ti fekfo te run ti ngaingai le cangkan lam lang lang thlarau tel lo ti la. Ziangtik lai khal i phun nawinak ding lawnglawng. Thungai ho khawkhawm tiak rori khal i inn thleng thazaang ka ngah ti um dah lo. Cunui umdan ka ngei, khapai umdan ka hua. Ai, khabak i sual huham i ṭemṭawnmi zoso piangthar um nawn. Mi hi tlusia na ti a dik, piangthar zu in mi tlusia na ti. Na in lo nain khakha tluksiatnak ropi a si, ṭih a nung. Mi biakinn i si, awi lo i ra hman ai, tuisun ka khawm cu ka lungawi tuk, ka phurrit a zaang vuar vian ti lai i khawm ṭiak riangri phun in thlun ve te phun. Hmaikar ka khawm nawn zik lo. Ziangah usher pawl rengreng kha ti duhdeuh vek hin mi an cibai i ka ngaih lo. Kei cu kha vek hneihnei ka duh lo, Laimi cu maw luh men ding ti. Rak cibai lo lala sehla, zo kha welcome tu kha um lo hi vek lo, mam ti lala. Ziangtik lai khal i phun nawinak ding thei ringring an um maw? Na um maw? Khakha piangthar lo pawl lawng si lo maw hmang ṭheu? Lamlak a piangthar lo riangri si lawm, zu tama ten rung lut hmanah. Na aw, a si, a si, ma ka lungawi tuk. Khawm ṭheh, sayapa ka lo cibai ding a he, ka lungawi tuk maw, nan mai thlacam ruang ka hnaṭuan tla ka tluang kei cu maw, ka sual tuk i, mi en ra luh tla hi maw, ka phurung aw tuk ho ka maw, sayapa sinan lut lo in le ka um thei lo, in thei thiam au maw, ti ten si maw an um an tlun kha le, tuisun cu pastor pai sermon kha ei an piangthar lo nan thazaang ka ngah riai an ti. A cu lak i mi fel riangri tlung i, hmaikar cu ka khawm nawn lo deng ti vek. Ai, phun tlauhtlau. Khakha ziang a si ti len, sual man thihnak in an luat nain an nun ah ṭemṭawntu an nei. Khai ṭemṭawntu kha khaw tur ṭih a nung maw? Hell ram tlaknak cu si nawn lo nain ka thlarau ṭhannak ding daltu virus ṭihnung cu a si. Cumi kha si tisa sual hu. Cucu zumtu tampi in thei cuang lawm, sual man thihnak i an luat hi cun an duh tawk em em. Thih tik i van ka kai tak ah rawngbawltu lai ka siak lo, an ti. Ruat cu ve kan um kem. Kei hi maw, ka tlok buak bo i ka thlennak hi piang ah mi sinak vek hi a vun cun ngah tikah tu tla hi zawi inn hmanh ah ka riak lo i a zia. Hrekkhat tla cu, sayapa kha zawi inn ah ha riah ti vek hmanh an sut aw bet lai cu. Ziangah saw ti, kan sinak lawnglawng run rel kha simtu a neih lo awkah ziangti saw rel thei ding ti vek. Ai, ruah, tisa mi kawhhran i rawngbawl tla cu a harnak cu kha ka si. Sayapa tuizan zawi inn ah ha rawl a ei ti. Cute inn ah ka zum tho a sermon dan khan ti vek. Ai, ai, thlarau lam i hrisel lo hi cun nat hrik i mi a vun kaih hi cun maw? Mi pakhat taksa i a hrisel lo tuk cun nat tintian a phurh hi cun zanvar ka hi tawk a na ti. Hi, mizan cu i tawk na reh nan hi tawk in a ṭam in i ṭam na uh la. Tu tla cu maw ka lusung hi a her in i her ai. Natnak rel ding khi hansar in an nei. Cuvekin piangthar tisa mi pawl cun mi huatnak, mi mitkemnak, mi ngaihlonak khi hansar ih rori in rel ding an nei maw? Nei. An inn hnen par vekah phunnawi ding an thei thluh. Khite thawi um tlang cu inn luah ding remcang a um cun ka suak vurvo hau si mai. Ia so ti. A ngaihnak a um lo ti. A zohman remmi piangthar ti aw pakhat hman remmi a nei nei lo mai umpi pawl khal ih Hung thawh ve te biak ngam lo, a baing a piat mawm hmak phekin a thah saw ti si awm tak hi. Me hliau hliau ringring. Ai, mithmai pante hmuh ding khal um dah lo, kha pawl kha piangthar lo an si thluh kher lo. Piangthar nain nun hrisel lo, ziangah sual man thihnak in an luat nain sual huham in an nun a ṭemṭawn sak. Cutikah mi vanduainak an ton tla cun an ngaihven paih zet. An ngaihvennak kha thlarau lam ih zaangfah ruangah si hlah, satsuh paih tuk ruangah, ai, cutei nupa an ṭhen aw ding an ti bang. Oi, ko thei lo kha, an ti si ti vek. Thuhla sia dong thei hmaisa bik ringring. Zawi ka in sawn an theih ti le, cu nui ka ti deuh ringring. Pathian thu thazaang ngahmi hmuah rel ding kupkap thei dah, vun to khawm khami zote sung si maw, sam ringring ti vek. Khavek piangthar nun hi piangthar nun lian maw, farah? Farah tukmi nun a si. A ngaingai cun anmai nun khal an sunglam ah an re a thei fialfial. Ziangah khavek cing cun thlacam a thaw thei, thlasak a thaw thei lo, mi an thawt deuh ih hla auhtu in voi hnih hrawng an auh nawn cun din har mai. Voi khat ih sak ih diriam te sak men ding. Hi vek auh nawn ci maw, lo tuk aw ti. Tawi tak le voi khat lawng auh hai sehla. Kan hlasak rengreng hi mi khuitawk ih kan khawm hah. Ai, a hnin kan hnin dut dau. Voi thum lai an auh nawn. Hitawk hmu auh nawn kha tum hlah ti. Vun auh nawn hmunhma sin. Ai, ziangtik lai khal ih maw. Fate par ih phun ding thei ringring, pasal par ih phun ding thei ringring, nufa par ih phun nawinak ding le lungkim lonak ding nei ringring, lungawi ti rengreng nei dah lo. Cuvek Khristian nun cu anmai nun a hrisel lo lawng si lo, an kiangkap um hrang khalah a har maw? Har tuk. Khami kha sual man thihnak cun ka luat cu an ti maw? Ti, an luat ko. Asinain sual huham thil ti theinak in a kai. Cucu khui ah kan hmu? Tuiṭum ih kan thupi hngatawknak Rom bung 8 cang 2, zo in rak siar ding. Awle. Ziangahtile Khrih Jesuh thawn pehzomnak thawn nunnak in petu Thlarau ih daan in sualnak le thihnak daan sung ihsin Ziang sungin a ti, sual le thihnak daan sungin timi te kha, sualnak le thihnak daan cu ziang saw a si? Rom bung 6 cang 23 ah sual man thihnak in ka luat zo timi thu in a ngan. Bung 8 cang 2 ah luatnak thu a ngan lala. Khami luatnak kha a bang aw nawn lo. A piangthar Pathian fa a si. Asinain tui ka relmi pawl hmuahhmuah kha sualnak le thihnak daan timi na piangthar ko nain na sungah mi huat ling hliahliai ummi kha Thiang Thlarau daan in lo kai loin sual le thihnak daan in na nun a ṭemṭawn ruangah a si. Sual man thihnak in a lo ṭemṭawn nawn lo nain sual le thihnak daan in a ṭemṭawn tikah an nunah thlarau lam rimhmuinak a suak thei dah lo. Mi huatmi an nei deuh ringring, mi mitkemmi an nei, mi rem lomi vek an nei ring, biakinn sung tiang khalah an mi huatmi lungawi te hla sak deuh deuh men cun a kawm ah anmah an rak thin. Cuvek te um thei maw? Um thei. An tor Khristian lakah, piangthar lakah, khakha ziangin a ṭemṭawn thihnak daan in mah can lungawi ti um dah lo, zo si maw, daw deuh ringring, dawtmi vekin le um thei lo deuh len, hngir ṭeu, pasal mawmawh thluk, nupi mawmawh thluk ringring. Cuvek nun in piangthar a kaihmi kha si, sual le thihnak daan, thihnak a ti kha hell tlaknak si lo. Khai nun in kan nun in kaih tikah thlarau lamah a langte sung kan thi, na mangbang men ding, ziangti thi saw, hell ram tlaknak si lo nain Pathian thawi kan fellowship awknak, fa sinak si lo in fellowship awknak kha khan a catter. A cah tikah kan nun hi a hninghno thei nawn lo. Lo ah vainim kan cing, thlawhri lam ih kan cinmi vainim cu a nungter ti nain hiti zan tein a hnah a ngau. Cirhkiang ih ummi vainim cu an ṭhang, an hnah khal a dawng hliahhli, thli a rung hran len, hiti tein um zo an nuam. Thlawri ummi cu, cirhkiang um lomi cu nun cu nung ser si nain hiti khal um thei lo. Tin tungturun in um, a hnah suak hmaihmai, ziangin a kai cingcing, ro in a man cingcing. Ahi kar ih thah lawlaw ding vun ti le a pum thei pangah ti zuah le zuah laklawh sisi. Cuvek Khristian hi nun cu nei ferfi, thlarau lamah nung ferfi nain nun hninghno, nun hninghno, riai lo zumtu hi an um maw? Um, nung ferfi fang men, nung men lawng si lo, nun neih men lawng si lo, nung hliahhliah zumtu hi an um ho kho. Minung taksa tla hi mak ngaingai. Na tintian ih khat nun cu nung thi lo nain taksa vun zo sin vitamin a va tlasam lawmmam ve ti mi khi, ai, a nung maimai, a hrangah khin nun khal khi a har sawn riangri ding ti an um lai ah vun zo awk rengreng hning cer ci hi. Ka saite tla hi yang kal, Malay ngaihdan hi a hning cer ci si. Thungai ho kho. Thanhniar a um lai ah ziang hi vekin hning lo pi. Ngaih lutuk. Ziang ruang ti le vitamin a pih tinak si cu. Thlarau lam ih vitamin pih zumtu pawl cu an nun a hning. Vitamin pih lo pawl cu tu le tu kan nun a ro an ti, an pianthar ih thaizing in a ro cih. Crusade ṭheh ih thaizing in nun ro in a tlak hngal. Khai pawl kha ziangin a ṭemṭawn, sual le thihnak daan ih ṭemṭawnmi an si. Asinain Paul in ziang a ti, cumi sung khal in kei cu ka ziang zo a ti, ka luat zo. Kha kha si Pathian tummi. Sual man thihnak lawng si lo, cuih in ṭemṭawntu sung khal ihsi luatnak vun co tluk ih zalennak dik hi um lo. Cumi nun cu si Pathian in coter in duh. Cu lawnglawng ah na pianthar man hi van lawngah sor na tum nawn lo ding ih leitlun khalah pianthar ih man hlat zia hi na nun in a tep vivo ding. Cumi dingah cun ziangin i luatter a ti? Jesuh Khrih ih nunnak thlarau daan cun sual le thihnak daan sungin i luatter zo. Kan sungah Jesuh Khrih nunnak thar a rung ummi cun hitawk ih cakhiarnak thinlung ih a rak mawn reromi kha si nawn lo in thlarau duhnak sawn ih nun a vun mawn tikah thinlung cakhiarnak ṭha lo khal kha nuam teten thlarau huham cahnak in a phelh thlak sak vivo tikah an nun kha sunglam nun a zalen deuh a tawm. Ai, Pathian hi ṭha tuk aw ka hrangah phiat thei dingah ka rak ruat aw lo. Pathian ṭhat zia cu tu cu a rim theih hman ka paih nawn lo. Ka kiang ih an tuah cun a rim theih hman ka duh nawn lo. A mak tuk, hi vek tiangin ka um thei dingin ka rak ruat lo. Pathian ih ka nun ih thil a ti dan hi a mak si. Tuihlan ih ka siat khat le ka thin tawi le mi ka cual hmang em em kha. Tu cu Pathian in nuam teten cuih pawl hmuah khal in hlonsak vivo, in hlonsak vivo ih thil hmuh dan i thiamter ve uh, ka hahdam tuk. Tuihlan ih ka can tawk ih lungawi thei dah lo, mi lawng malsawm dong, kei hmuah dong ve lo ih ka ruah awknak pawl khal Pathian zarah a hlo vivo ih tu cu Bawipa ih remruahnak parah ṭhum awk dan te ka vun thiam vivo tikah ka nun a hahdam tuk timi kha Pathian ih hruai thlen in tum dan cu si. Curuangah vanram kan kai, rundam kan co lawng Pathian in tawk a ti lo. Na sungah na pianthar ve ten na nun hlun ai cak sawn, sual le thihnak dan ai cak sawn Pathian in kan sungah in pe leh ding a si lo, in pe zo. Pe zo. Hihi a tla, ziah so tlak? Leilung in ziang a nei, hipnak tha suai a, gravity cak tuk a nei. Curuangah thil hi a tla. Asinain ziah so tu hi a tlak nawn lo ti len, hipnak tha um nawn lo si lo. A hip rero ko, ka kut in thlah sehla tla hngal ding. Asinain hipnak tha ai cak sawn ka kut ih ka kaih sung cu a tla cuang. Cuvek ciah in ngai aw, Pathian in kanmah ih kan pianthar tikah kan sinak hlun sual kha kanmah ihsin sinak sual kha a hlon cuang lo nain a ai cak sawn kan sungah nun thar in pe. Pathian sunglawi seh. Cui nun thar in kan nun in uk ve ten hiptu um nawn lo si lo. In hip mengmang khal le hip man kan um nawn lo. Cui nun cu si hahdamnak nun. Cui nun cu si zalennak dik nun cu. Cumi cu van ihsi ra ding si lo, na sungah Pathian lo pe ve zo. Na pianthar cun na nun hlun lo hip rerotu ai cak sawn kha na sungah Pathian a ret zo ruangah a cak lo sawn ih then thluk rero kan ṭul nawn lo. Ṭai innpi na sakter i paisa, Kawlram paisa ting 5000 lai cem in, cucu thlipi hman si lo, ṭhal thli a rung hran ve ten tlu luaih li sehla, khai engineering kha kan sor nawn kem? Ziangah? Ṭhal thli men i khatluk innpi a tlukter thei ahcun kan sor duh nawn lo ding. Ka sim duhmi ziang, na sung i Pathian i a lo pekmi nun i thil ti thei zia kha na hmu fiang zo maw? Curuangah hitawk i in rak dir rerotu, beer dawr lam i in dirtu, night club lam i in dir rerotu ai cak sawn huham Pathian in kan sungah nun thar a run retmi hi, Hallelujah, Bawipa, ka lungawi tuk aw, ti rero a tlak. Van i ka hmin na ngan men lawng si lo, nangmah rori na nun thar thawn ka sung in a rung cen hi Bawipa, ka va lungawi tak em ti Pathian hnen lungawi thusim rero tlak. Cui a cak sawnmi pa parah kan ṭhum awk tikah in dir lo si lo, khawvel mawinak cu a tor. Khawvel mawinak hi maw a ni ni le kum kum in a pawt deuh deuh, company thar si awm takin ziang. Saite nupi na nei zo maw? Nei. Na neih hnuah fala hmel ṭha na hmu dah maw? He, hmu lutuk male si lo maw? Ai, tu lai san tla cu company tharte bangin ti vervi ten suak deuh deuh si. Tawkfang cun na nupi hman na hmu hlun mai ding. Lo, ka lo capoh men hau kho maw? Nan nu ra maw? Nan tual thu tla buai pang kei. Ka capoh men. Ke, ka vun sim duhmi cu ziang. Ha? A hmu ko, fala hmel ṭha. Asinain ka va ṭhai ding i ka nupi dingah ti thinlung a nei nawn lo ziangah a tlangvalnak a tawp zo. Maw rak tawp hrih lo ha nang hi. Na hnih dan hi. Facebook vek tla hin si lo, lo vek tla thla na rak khon ahcun aw. Ti, ti, i, i, na ti ahcun boruak se thluh ding hau kho. Ke. Cucu si. Curuangah Pathian in in pekmi nun hi thlan khal i neh lo, thihnak khal i neh lo, hell ram khal i neh lo mi nun thar rori in pek. Curuangah zu le sa vek men i dirhkawi, dirhkawi rero kan ṭul nawn lo. Sui nun in pekmi vun thei fiang awla maw? A va ropi em. Netabiknak ah tahṭhimnak ka run sim ding. Ralkap tindan kum 2 na kai, AK-47 rori meithal ṭha tharte cerek thawn an lo. Nikhat hman tindan kai dah lo. Mi ṭawn ngaingai pakhat talh belte thawn a ra. Nang am le ṭhuak kei cun a ti. Nang letnet ṭha sawn na hmai ah um. A cui mi ṭawl ngaingai nikhat ral do hman zir lo khan talh bel thawn lo neh in na letnet tiang lo lon sak thei sehla na rualpi pawl in lo run kem. In run kem. Ziang in ti ding. Shop that men seh in ti ding si lo maw? Ziangah a cak sawn le letnet ṭha sawn nei ci, khai letnet nei lo le tindan hman kai lo i olte in thluk in ṭhuat ahcun run khal kan tlak. Cuvekin ziangah so kan pianthar hnu i Pathian duh lonak sung i kan nun tikah Thiang Thlarau riahsiat. A cak sawn mi nun thar in pe lo sehla cu a level mi in pe sehla a nun hlun khal a cak tuk. Ka pekmi thawn an level a hrawng i an buan aw rero si khin ti ding. A cak sawn le huham nei sawn in pe cing i a cak lo sawn i in koih thluk rero ruangah lo ziang Pathian hi a thin a nat tuk. Fiang maw? Fiang maw? Curuangah Pathian in pekmi nun ropi zia hi hmu fiang thlang aw. Curuangah Efesa bung 3 kan ta kei cun kan rak cawl ding. Lawkin cun caw in Efesa bung 3 cang 20nak. Sai ter sa kem. Kan sungah a huham in hna a ṭuantu cun kan dil theimi le kan ruah theimi hnak hman in let tampi in a ṭuan thei a si. Aw, kan khui ah, kan sungah a huham thawn hna a ṭuantu a timi cu zo? Pathian si lo le Thlarau Thianghlim kan sungah ziang thawn a ṭuan? Thlarau Thianghlim i huham hi thinlung cak hiarnak men i neh thei a si lo ti hi fiang thlang aw. Curuah na thinlung i cak hiarnak men i suk le so i lo mer kawi rero ding kha si nawn lo. Kan sung i a cengtu Thlarau Thianghlim i cahnak huham hi kan nun in hruaitu dingah Pathian in pekmi sawn a si ti tuisun caan ah kan thei dingah ka duh. Zanlam le kan rak sunzawm ding. Kan zate hrangah Pathian thluasuahnak in peksak seh. Amen. Thlacamnak a nei ta ding. Bawipa kan lungawi, zinglam caan ah in hruai. Zanlam caan kan sunzomnak ding khal na kut ah kan lo hlan ih, tuah na malsawm pekmi suncaw tla hmun khat te ah kan ei tlang ding. Kan zate hrangah damnak ah thlaw in suahsak in, na thu kan zir petnak dingah thazaang thar, cahnak thar in sarsuakter tuah cangter aw. Lungawi thu lo simin Jesuh min in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen.